Tu baa caro ngambiak beko tu, Bang? Kan payah sampai tagak mamotong, bisa. Assalamualaikum, sahabat Air Pacah Channel. Sekarang kita mulai pengambilan lebah di pemukiman padat penduduk di lokasi Kota Padang. Sebelum mulai, kita hanya menggunakan peralatan seadanya dengan alas telur dan beberapa daun basah. Oke, ikuti kami. Jadi boleh pasangannya gas kalau dah. Iya, Pak. Panjangan ni, Pak. Panjangan, nah. Kalau panjangan, tajam. Panjang ya, Pak. Sabatangnya. Oke, sahabat Air Pacah Channel, sekarang kita mulai membakar dulu tunam yang kita bikin atau sarang telur yang sudah kita lipat, alas telur yang sudah kita lipat dan kita bakar untuk membuat asapnya. Dalam pengambilan ini kita membutuhkan sedikit asap karena ini berada di keramaian penduduk dan dekat pemukiman warga, tepat di depan rumah kos-kosan yang berada di Parak Kerakah, Kota Padang, Sumatera Barat. Oke, dan untuk pemesanan madu bisa cek nomor HP kami dan WA kami di deskripsi atau di akhir video atau di dalam video ini juga ada nomor, dan ikuti kami terus. Oke, selamat menyaksikan. Kalau aman suka nama. Tu baa caro ngambiak beko tu, Bang? Kan payah sampai tagak mamotong, bisa. Aman tu, Bang? Boleh nampak anu tu, madu. Ya. Banyak madunya. Banyak madu, Bang. Oh, jadi agak boleh mundur, mundur. Santai, Bari. Santai, Bari. Awak ni maju sikok lari lo kan. Iyo tu, Bai. Alun deh tu, Bang. Asal esok tak hilang, Bang. Kok hilang, esok tak ada tu lah. Cubo lah, Bang. Turun sudah tu. Kalau selesai, ayo. Tak lah, Bang. Kita lihat tu, ah. Marah banyak aja. Lapan kan, Bang? Lapan. Iyo, lamo, Bang. Lamo. Sama, Pak? Us, mangamuk ya, Bang. Begitu kita mulai pengasapan terhadap lebah, dan lebah pun mulai berterbangan, beberapa warga pun terlihat mulai takut dan masuk ke rumah masing-masing dengan menutup pintu dan jendelanya. Ada yang menyaksikan dari balik jendela rumah mereka masing-masing. Oke, untuk informasi, apabila ada menemukan sarang lebah di kisaran Kota Padang, boleh hubungi nomor HP dan WA kami yang tertera di video atau deskripsi kami. Terima kasih. Apo? Lai bisa ditimbang tu, ko. Ado urang bali, mah ditimbang tu. Lumayan lah, sakilo satangah kilo. Lah batingga teh, teh, ya? Lah, iyo, teh tingga. Nah, nampak ndak barisi se lah ambiak lah. Hah? Nampak ndak barisi se lah ambiak lah. Ndak barisi setiap lah dah. Ndak, ndak, apo sarang madu nyo? Sarang madu se itu kadang nyo kok barisi, nah, barang isi ko nyo. Oh, itu lah sarang madu. Itu lah sarang madu nyo. Oh, itu tu siapa? Sarang.